Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 6 tarík januwari 2025, cómbaror hóbor, RC News. Hóboror surki. AA loi ARSA r mukabelat AA ttú óiye bicí bári nuksan. Mog bagiye 14wán cóor kobza goijjé buli hoi dabi goilleyó solaibár hók nái taráttu ehónor woktot. Dalal ókkolór fáñdot fori Malaysia zadde manúic ókkolóre gorér wapes. Benge baricá fai doijjar acá goille óibo dhoóñr golti. Hóboror tofsir. AA loi ARSA r mukabela Mongdor uttore 4 tarík januwari 2025 or din Nain Congot mazé dhoóñr hámla uggúa óiye. Hámlat mazé bicí Mog bagir nuksan ókkol óiye buli ARSA r torfóttu hoiyé dé zana giyé. Héndilla Mongdor uttore arek zagat Nain Congot mazé duiyán gáñthit tará ekku fúañti hámla goijjé. Hámla goijjé dé éçe Mog bagir 50 zonor uore funjoti gail óiye, aró bicí manúic ókkol tarár jahannamot giyé, ar kessú manúic ókkol tará dóri fille hoiyé dé endilla hóbor ekkán ARSA ttu zahir goijjé. Ehónor woktot mazé zaga bozaga ARSA dá Mog bagir loiyéne mukabela ókkol uwát asé, ziínor sobut kessú duniyar muúntu aiyér, ar kessú duniyar muúntu nuaileyó ARSA dá ar zedúggun niki nizor hók tuaibár tonzim ókkol gorónot musalsal ham gorédde asé, tarállai dua goríbolla buli murubbi ókkolé foriyad gorí hoiyé. Ehónor woktot mazé zaga bozaga Mog bagi edda ARSA r dormiyanot mazé hámla ókkol ódde asé. Hámlat mazé Mog bagir bicí nuksan ókkol ór. Mongdor uttore lagatar Disomboror 25 tarík, 26 tarík, 27 tarík, 28 tarík, hínti januwari óite loi musolsol lagatar zaga bozaga hámla ókkol ódde asé, ziínot mazé Mog bagittú bári nuksan ókkol ór. Mog bagiye musolman ókkolóre zai zulum gorédde iín edda ar hók tuaiya dhái ókkolóre basi basi maribó buli hoi target gorédde iínoré ARSA edda hók tuaiya báiyain ókkolé nakami goríbo buli hoiyéne ARSA r torfóttu hoiyé dé zana giyé. Yián óiye dé ARSA r report. Mog bagiye átmabazi goríyene 14wán cóororé dokól andazi goijjé buli hoiyéne elannama namaileyó ehónor woktot mazé Mog bagir hásti nái dec solaibólla. E hotálla militari loi tará siyasi mamela ókkolóre hól goríbolla buli siñçí ekkán leikké dé yián loi Mog bagiye ehón dhorot asé buli militarir hotá hoiya zimmadar ekzone hoiyé dé zana giyé. Mog bagiye 14wán cóor añáráttu loileyó kintu tará híinoré solai nofaribó. Taráttu yián buzón accíl, tará uggúa organize party no, tará nizor decót mazé bogawoti gorédde, tará honó córkaró no, córkarottú tará hári loileyó bairor dec ókkolé tarár loi tijaroti mamela ókkol, decót mazé unnoti óde endilla ham ókkol tarár loi zodi gorédde óito gilé tará dec solai faritó dé. Ehónor woktot mazé tará uggúa córkaró no, tará uggúa organize party no, bidecóttu tarár loi honó uggúa contact nogorédde óile tará nizor decóre keéngorí thíkai rakíbo, e hotálla nizor komzuri manúic ókkolé zanibar agottú militari loi tará siyasi mamela ókkol hól goríbo buli hoiyéne siñçí diyé buli militarir hotá hoiya zimmadar ekzone hoiyé. Ar ehónor woktot mazé zaga bozaga AA edda militarir dormiyanot mazé larái ókkol ódde asé, ziínot mazé am civilian ókkolór bicí nuksan ókkol ór. Militariye andadun bombari, firing, andadun hámla ókkol gorédde eçé Mog bagi Mok keñsa foona kessú nosai, am pablik ókkol mori zargói de étolla bóli, pablik ókkol age óite húciyar óibar agottú eye militari loi siyasi mamala hól goittó sai bóli hoiyéne ekkán notija neelaitó sar bóli militarir torfóttu hoiyé dé zana giyé. Yían óilde Khit Thit midiyar report. Ohónor woktót mazé dalal ókkolór fáñdot foriyéne boóut manúic ókkol zaga bozaga nizor janoré forwa nogoríyene dái zargói dé asé. Ziín manúic ókkol fore zai dukkót fore, dalal ókkolé miçá didi manúic ókkoloré górottú neelai faillé zai zulúm edda thiañ bicí lowa ar nizor mustakbolot mazé foóñsai nodiyéne manúic ókkoloré dukkót fela iín musólsol zari asé. Manúic ókkolé nodekédde né, Malaysia zaibollá bóli hoiyéne keémottú manúic ókkoloré uskani di neelai Teknaf, Cámlapur boóut zaga ókkolót mazé loizaiyéne manúic ókkoloré mara dóra gorédde híin edda ar fordar maiyafuain ókkoloré hodún ham ókkol gorédde iín beggín maincé nodekédde né, híin dekíleyó manúic ókkolottú gairot nuaiyédde né, edúggún hoctho goríyene Malaysia zargói dé manúic iínor matát mazé honó mogos nái né bóli mahír ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Giyé dé kessú thaimot mazé Malaysiar Langkawir dhiyat mazé 196 zon manúic foóñiccé dé iínoré health checking goríbollá fathái dileyó manúic iínoré wapes dibo hoiyé dé endilla hóbor zana giyé. Ar zodi héndilla yó óddo óito gilé manúic ókkol nizor monzile moksódot foóñsi nofaillé manúic ókkolottú zulúmor cíkar ówa foredde óile, thiañ foicá yó bicí lodde óile, maa bóin ókkoloré zai zulúm gorédde óile, ar manúic ókkol doriyat mazé bina kosúre zodi moriyó zargói dé óito gilé, héndilla zagat mazé tarforó manúic engorí dalalor fáñdot fori kiyólla zargói dé bóli hoi mahír ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Nizor matát asé dé iínoré demak bóli hoó, demak iínoré honókkan búl ham óibar agottú hazot lagadde óile ham aibó dé, búl ói zailé hazot lagailé ham nuaibó bóli mahír ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Beñe baricá failé doijja faiyé bóli hoi acá goré dé yíanot mazé dhoóñr bari nuksán asé. Yíanor wojó eéde añára hon decór manúic, aziya añárár hálot hondhíkka óigiyogói, añárár decítta manúic hondhilla accíl, añárár decót maiyafuain ókkoloré hondhilla gorí izzot ditó, añárár decór maiyafuain hondhilla izzotor sáte solitó, héndhilla manúic baáror decót ai beñe baricá fai, doijja faiyé fán gorér bóli mahír ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Kemot mazé musólsol woktót mazé maiyafuain ókkoloré ze torika loiyéne nasabar ar maincór muntú present gorér, iín beñe baricá faiyé dé noói dé né bóli hoiyéne sinta zahir gorí hoiyé. Zobuk óiya maiyafuain ókkoloré baáre neelai di koumor muntú nasabar, nasaiyéne Yurupor maincór dhíkka gorí kalcár ókkol gorábar, endhilla hálot ókkol zodi gorédde óile beñe baricá faiyé fán óibo bóli mahír ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Yurup decór dhíkka gorí añáráttu zodi kalcár sola foredde óile kintu manúic ókkolottú hár woktót yían matát raká foribó dé ki, añára musúlman, Islame añáráre hoddúr ejazot de, héndilla gorí añáráttu sola foribó, nizor góror maiyafuain ókkoloré maa bafottú kéyal raká foribó, nizor báiboin ókkoloré nizottú kéyal raká foribó, melafuain ókkoloré baáre neelai diyéne edún hálot ókkol gorédde iín Allaró gozobor acá rakó bóli hoiyéne sinta zahir gorí hoiyé. Yíanolla beñe baricá failé doijjar acá nogorón sa, doijjar acá gorédde óito gilé bári nuksán óde étolla bóli agottú óite manúic ókkolottú buzí féla foribó bóli rifuzi kemsottú sinta zahir gorí hoiyé dé yían zana giyé. Yían óilde janab Abdur Rohimor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyé dé yíanot mazé tahidilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.